Kia ora koutou. Well, right now we're at Worser Bay and oh, she's a bit of a blustery old day here. Waves lapping up against the seashore and you can see some rimurimu, some seaweed that's been washed up on earlier higher tides. And behind me is a lovely wee kura next to the sea here called Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna, and we are going to go and meet two ākonga who have been involved in the Love Rimurimu kaupapa, and we're going to hear from them about what that involvement has looked like, what they've been doing, and hear a bit more about why this kaupapa is so important to them. Mauri ora, ko Ngāroa Campbell toku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, Ngāti Awa, Ngāti Kahungunu, he tau 10 au ki Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna, ā, he kura kaupapa au. Kia ora, ko Rākaipoata Peata taku ingoa, he uri nō Ngāti Pikiao, Tūhourangi, Ngāti Wāhia, Ngāti Porou, Te Arawa, he tau waru au ki Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna, he kura kaupapa anō hoki. Ki konei, ki Te Upoko o Te Ika, Te Whanganui-ā-Tara. Ko ngā kaitiaki o tēnei whanga, ko ngā taniwha e rua, ko Ngake, Raotahi, ko Whātaitai. Ko ngā motu e toru, ko Matiu, Mākaro, Mokopuna. E kīia ana te kōrero, ko Mokopuna ki tai, ko ngā mokopuna ki uta. E mea ana, ko te motu mokopuna ki tai, ki konei tātou, te kura kaupapa Māori o ngā mokopuna ki uta. Our collaboration with Love Rimurimu started back in 2020. It started off as an educational program by learning different types of seaweeds and the traditional uses for poha, such as preserving food. We also learned about the human impacts such as climate change that is affecting our rimurimu. By learning this, we decided to do something about it. We started to restore our rimurimu forests. Over the past few years, we hosted some, some wānanga rimurimu, we held some presentations, and worked alongside with Niwa Tai Horunukurangi, Te Atiawa Taranaki Whānui, Te Aho Tūrua, Te Herenga Waka, Victoria University, and Freediver Aotearoa. I te tau 2023 i mahi mātou ko ētahi ākonga i tētahi akoranga ruku hohonu ki te taha o Freedive Aotearoa. Ko ētahi rautaki, ētahi pūkenga i ako mātou ko te whakataurite, ko ngā tohu haumaru mō te ruku, ko te pupuri te hā mō te wā roa. I roto i ngā tau kua taha me te anamata, ko te tūmanako ia, ka whakatūria he pāmu ahumoana ki te kura nei, me ko tōku i hia ki te whai te ara kaiaro mātai koiora moana.